Chief Reporter Jimmy Nasalita sa Dagdag na Report. Jim, good morning Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Sabi naman ng bareta, 4 na executive orders ang pinirmahan tulo sa sinipinaluwas ni Mayor Giselle Salceda sa mga department heads sa lindong kan lokal na gobyerno kan Pulangi. Kung sa inan katuyuan, mapakarayang sistema, koordinasyon na sindisiplina sa liderato kan bagong alkalde kan Pulangi. Ang primerong executive order ta BBP, an order directing that all communication letters be routed through the office of the mayor prior to release or transmittal. Ang ikadua, an order mandating that all requests for overtime work be subject to the approval of the municipal law. An order prescribing office policies on attendance, attire, and reportorial duties for all employees of the local government unit of Pulangi. As in an ultimo, an order directing all concerned department heads and personnel to return to their mother units in the local government unit of Pulangi. Basado kay Giselle Salceda, ang lakdang na ini parte kan objeto na mas maging epektibo ang pamamalakad kung saan puraber siya mag-isip nin mga pangluwas na lakdang sa kabilugan kan munisipyo dapat mapunan na sa laog kan LGU para may integridad ang panggugobernar asin pangarugan kan mga tao, mga taga-barangay. Dapat sa munisipyo nguna organisado ang liderato kan administrasyon sa lindong ni Mayor Giselle Salceda. Okay. Yan, BB, ang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Dumang kita kay Karen Ala. Dagdag na informasyon, Karen, kamin. Good morning. Good morning. Yes, good morning, VP Henry. May official ng ranking sa mga ilihidong miyembros ngunyan kan sanggunian panlalawigan ng Albay and Commission on Elections Albay kung sa ipighiras sa DCGB News na record ni Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bunao, hali pa ini sa National Office kan COMELEC, pinagpasehan sa ranking kan mga presenteng kinatawan, iyo ang aktual na botong nagkakuro akan mga ini base sa Certificate of Canvass of Vote and Proclamation of Winning Candidate, mantang sa botong 170,696 na determinar kan DCGB News na ang masilbing senior board member ngunyan kan ika-15 sanggunian panlalawigan ng Albay, iyo si 3rd District Board Member Kongkong Salceda bilang iyong nakakuanin pinakahalangkaw na numero nin boto sa gabos na miyembros kan sanggunian panlalawigan kan tuminalikod na may midterm election. Sinundan dyan bilang top 2 sa ranking si 2nd District Board Member Attorney Melissa Abadesa, top 3 si 2nd District Board Member Engineer Glenn Casulia, top 4 si 1st District Board Member Sheena Onrubia, top 5 si 1st District Board Member Gio Ongbungao, top 6 man sa ranking si 1st District Board Member Carol Ziga, top 7 si 3rd District Brian Arandia, top 8 si 2nd District Board Member Harold Imperial, top 9 sa ranking si 3rd District Board Member Manny Ripaya, at ang top 10 sa ranking si 3rd District Board Member Das Maronilla. Ang official na ranking na NBP Henry na itighagat kan DCGB News, pirmado mismo nin mga statistician halik sa Records and Statistics Division kan COMELEC National, asin iyana ang official na ranking kan COMELEC Albay tuman sa mga ilihitong miyembros kan sanggunian panlalawigan ng Albay. Paano pinili so ranking? Paano kinompute so ranking kan senior board member ta? May mga pagkakataon na maski halangkaw ang boto mo sa sarong lugar ngayon, halangkaw ka duman sa 3rd district, pero ang senior board member hali sa ibang lugar, hali sa ibang distrito. Kutabi ang VP Henry naapot kung papaano so pagdeterminar ninda kayan. Basta ang malinaw sa kuya ngunyan digdi kung pagbabasihan sa kada distrito kan probinsya nin Albay, ang top notcher sa 1st district si Board Member Sheena Onrubia, ang top na chairman sa 2nd District
si Board Member Melissa Abadesa. Oo. Sa 3rd District, si Board Member Kongkong Salceda na iyong masterting senior board member mo niyan, Papi VP Henry, Oo. kansang kunian panlalawigan ng Albay. Ano ang purpose kung nataigwa ki mga ranking ang board member, may senior board member? Anong purpose dakaan? Di ko depende na isip kung ano, pero may contribution man ini sa kung Natakay po paano na i-ranking iyan. ayan VP Henry, dagdag niya itong balata hali di sa Capitol, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali po sa luwas. Diyan senior board member pala si Kongkong Salceda. Ang purpose kaya kayan, susog sa kuyang pagkasabot. Sabi John Ronald Baldo. Halimbawa nga governor, vice governor naging acting governor. Ang ma-acting vice governor, ang senior board member. Yan. By succession yan. Halimbawa nga governor na nag-leave, nagpa-Amerika. Ang perang aldaw nga duman. Mga sambulan nga. Pwede mag-assumer vice governor na acting governor. Tapos ang maluwas man na acting vice governor, iyo po senior board member. Sunod-sunod na po yan. O sa ipon iba pa. Yun ang purpose ka yan para mga tugang maaraman ta kung natatasinda pigra ranking. Yan. Kung halimbawa nga wala na pa akong ibang ma-example. Dahil ako ibang ma-example. Abo na tabi ako mag-example pang iba. Masakit din marhay para sa sarong negosyante na makalikay sa pag-ibonin karatan. Gabos na nagtitinda, nagkasala ang dakol na tawo sa paghanap nin ganansya. Kung bot mong yumaman, ipirong mo sa imong mga mata. Sirach 26, 29, 27, 1. Salamat sa Diyos. A blessed Thursday everyone. Salamat pa di. I love you. Enjoy your day. Thank you Paring Ray. Bago di Paring Ray with Dawit Modi. Bahay, bahayan, tago-taguan. Yeah. Angel Mustasa, my report. Good morning, Angel. Good morning, VP Henry. Good morning sa tuyang Araman mga ito, bahay-bahay ang buda, tago-taguan. Day po. Yung mga aram. Day po. Harong-harong ngaya. Karawat kan mga kiban, harong-harongan, di ba? Di ba? Opo. Tapos ngaya may tatay-tatayan. May nanay-nanayan. Oh, Ang aram ko kaya, VP, luto-lutoan dati. kami kayo, high school kami, may kawat kami ka na harong-harongan. Ay, high school, Dracula nagkawat na kami. kapakaan. Bahay-bahayan, bahay-bahayan, nanay-nanayan, tatay-tatayan. Tapos ngaya, turog-turugan, ngaya, Ay, hururigdaan, nga araw ka, karawat mi kayo. Magayon nagkawatan, basta araw ka, magayon noon, doon ka mo sa mabatag. Okay, sige, go. anyways, VP Henry, nahanap ko na VP so movie. Nakuha mo na? Kasubago. Opo. Ay, very good ka talaga. Children of War. Children of War. Film, Honor. World War II film. Opo. Documentaries. Okay. Tapos sa Saro VP, Honor, The Legacy of Jose Abad Santos. Yan, midbid mo si Jose Abad Santos. Nabasa ko siya VP sa history. Ano siya? Si Jose Abad Santos. Yung mga ano. So nasa kon ba yan? Nasa kwarta? Opo. Nasa kwarta? Si Juan? Si Paring Jo? Paring Jo? Oo. Ihapon tato naman sa historian kung ano yan. Apo, VP. Okay, sige, may pagliway. Apo, VP. Sige, go. Sa mga dugang tapang bareta, himas rehas mo niyan ang sarong 32 anyos na lalaki na residente kan barangay 16, Kawis de Iesta, Washington Drive, Legazpi City. Matapos ining madakop kan mga kapulisan kan Legazpi PNP dahil sa kasong attempted homicide. Yan.
Sa Blata Report kan Hepatura, na ipinaluwas sa pagi ni Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang akusado na midbidan na si alias Tope, kaibahan sa listahan kang mga other wanted persons sa syudad. Ang mandamiento de aresto kontra kay alias Tope ang ipinaluwas kang Municipal Trial Court in the City sa Branch 2 sa Legazpi City na may petsang Hulyo 1, 2025. Siya ang nakakahampang sa kasong attempted homicide kung saan nasa 36,000 pesos ang pigrekomendar kan korteng piyansa para sa iyang paramientras na libertad. Sa presente, nasa custodial facility ni kan Hepatura, mantang siniguro man kan Legazpi City Police Station sa pangyayot ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Ray Agos ang sainang espersos na malapag ang mga personang may pigakahampang na kaso para mapanimbaga sa ley. Yan, VP Henry, ang mga nagdagtang informasyon halis sa luwas sa Angel Mustaza at DCGB News. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. 21 minutos bago mag-abot ang alas 6 din morning. Ilagta na ang dagdag na report ni Pading Al Armario. Good morning, Pading Al. Pasok. Good morning, Pade. More facilities and training ground. Yan ang pigingo ang unyan. Kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi, sa liderato niya ni Mayor Isiam Ismael, dahil importanteng maray ini sa mga atleta kan Legazpi City. Iyon yan na pinagamaawot kan Department of Education dahil base sa mga luminis na kompetisyon na kulang maray ang potensyal kan Legazpi, lalo na as na ma-improve ang sa indang standing swimming nasaro sa mga event na naghakot ng medalya ang Legazpi sa palarong Bicol, kaya dapat sanang ma-improve panalo ang performance kan mga players. Pinangako naman ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. kana ko Bicol ang planong Olympic size na swimming pool na planong ipag-ibo digdi sa Legazpi sa mga masunod na bulan. Igwapanin planong oval digdi sa barangay Humapon. Kaya yaon man ang nakulang paglaom kan administrasyon niya ni Mayor Isiam Ismael asin next year Legazpi City giraray at ma-host kan palarong Bicol. Ay wow. Nato daw yung balita ang kung nagigribo oval, dahil pwede nga circle o nga rectangle ano. Kamo game balita be? Nato daw tang pigigribo oval, dahil pwedeng circle o rectangle. Pag circle kaya, madali ka malibong. Ano? Pag circle, madali kang malibong. Lalo na ayaw man ang ano. Pero kung oval, medyo haloy. Pag ang talibong. Oh. Lalo na ka masyado malibong. Lalo na kung rectangle gayon. Kung rectangle, mas maray-ray yan. Dahil ka malilibong. Dahil ka malibong. Pero Maray. pag circle talaga, madali ka malibong. Maray ang simbag mo, paliwanag mo, maray. Pwedeng tumudan. Maray ang santa ko niya. Maray ang dalagan ka utak tako niya na. Okay, sige. Maray yan na magarat ka informasyon. Sige, Southern Bank Legazpi, Alarmari. Salamat sa Padingal sa report. O, sandali lang, Joshua. Tara monta muna ang latest na kabugtakan kang panahon ali po dyan sa Pag-asa. Aramon tada o tabi. Aramon tada ang mga bareta sa DOST Pag-asa. Isa kayang duty ko niya na di. Hello? Good morning, amigong Wilvin. Opo, sir. Ay, good morning, Migo. On air katabi sa tuyang programa. Ano ang latest ngo niyan sa kamugtakan kang panahon? Diyos marahay na pagkaaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na nagdadango kasi nagsusubaybay ka ang DCGB. Sa ngayon na pet sa Hulyo 3, 2025, sa daw ning Webes ning pagkaaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kaan sa tuyang panahon. So bagong alas 3 kang madaling araw,
ang low pressure area at gakarkulong nas distansyang 125 km, Sirangan Norte, Sirangan kang Apari, Cagayan, o nasa distansyang 635 km, Norte kang Legazpi City, Albay, sa coordinates na 18.8 degrees north, 122.7 degrees east. Ang naturang low pressure area man ay may posibilidad na mabilog na bilang isang bagyo sa masunod na 24 hanggang sa 48 oras at posibleng apo doon na bagyong Bising. Mantang southwest monsoon o habagat naman ang nagka-apekto sa central as in sa southern Luzon, sa interong Kabisayan as in sa Mindanao. Dahil ang kayan ligis sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-uran as in pagkikilat, pagdaguldol, dulot kang southwest monsoon o habagat. Ang paros ay maluya, sagkod moderato, nahali sa sursulnupan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat as in kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Pinatay ang agwat ng temperatura, tigalaumang poon 26 sagkod 32 grados sentigrado. Asin ang daw ay nagsirang kasabagong alas 5:14 ng pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 6 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:43 ng pagkaaga. Ini si Melvin Almohana, reporting live, Halidigis sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Amigo, makaka-apekto sa Bicol region kung mabilog iyan na kuan na maraot na panahon na apo doon na si Bising? Ito pong low pressure area ay hindi po makaka-apekto sa Bicol region. Kung pagkos ang makaka-apekto po ay yung southwest monsoon o habagat na pwedeng i-enhance nito pong low pressure area o kaya kung mabilog po itong tropical depression na magiging Bising po. Ayun. Okay. Salamat tabi, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Welcome po, Sir Henry. Salamat, mabuhay, and God bless po. Alright. Thank you so much. Mga tugang iyan po ang latest sa kamugtakan kam panahon. Dahil pa man nabibilog si Apo ng bako palang Bising. Bako palang Bining. Bising. Apo doon pala na Bising, oras na mabilog mga tugang, anlayan maraot na panahon. Alright, tara mo daw ang headline. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Kasabay makot si Jenny Balyaran, hali dyan sa Newsbase, Candid CGB. Good morning, Jen. Good morning, VP Henry. Good morning po sa gabos ng mga paraantabay para sa pamayok ang darakulang bareta sa Lado Nasyonal ngunya na aldawnin Miyerkules. Ipigbubusol VP Henry ni Senador Sherwin Gatchalian ang propestong gibuho na tulong taon na sana ang pag-aadal sa kolehiyo. So ini ang inapo niyang 3-year college education na kung saan gibuho na da VP Henry na tulong taon ang kurso sa kolehiyo imbis na 4 na taon. Mas magiging agresibo naman ang Kamarang ngunya na 20th Congress sa pagbusol ka mga leyes may kinaaraman na sweldo asin presyo kang petrolyo. Ipinagmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga otoridad ang mas hararom na investigasyon may kinaaraman sa pigasabing pagkagadan ka mga parabulang na sa kunyo niyan VP Henry da ipanahanap alagad ang nagbutwa ng whistleblower may mga pinangaranan VP Henry na mga midbid na personalidad sa social media. O kaya sa showbiz. Piglino naman VP Henry kang Department of Education ang nagbutwa na impormasyon na magkakaigwa nindagdag na Saturday classes sa mga high school as in elementarya as in pigisabi na ini sarong fake news. So kasod pa VP Henry nagbutwa ang mga impormasyon na sa social media na pigisabi na magkakaigwan ng dagdag na Saturday classes and iyan po di ining katotohanan. Pigilauman naman kang kampo ni dating Presidente Rodrigo Duterte na mapaluwas ning desisyon ng International Criminal Ninda na interim release sa laog nin sarong bulan. So iyan gipehan di ang mga pigahalat ngunya na impormasyon and panunumpa kang mga napili na senator judges
na matukaw bilang Senate Impeachment Court sa July 29. Lawas na po yan. And ang gobyerno padagos man ang pagbabantay sa pagsasabi na posibleng ang inflation rate ngunya na Hunyo, posibleng mas maging Marikas VP Henry o maglangkaw dahilan sa padagos na paglangkaw man ka mga kang presyo ka mga pangenot na barakalon. So yan po muna VP Henry ang mga pangenot na pumayok ang darakulang bareta sa lado nasyonal. Ang detalyes at siya na alas 6 asin alas 7 pagbabareta. Sa pangaran ni Direk Mar de la Cruz, ako po si Jenny Balyaran, Marinaga. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Thank you, Jen, sa mga headlines in the morning. Good morning, tabi kay Abel Balmaceda. Magayon nga ang panahon sa Viga. Yan, Katanduan eh. Saka kay Madam Mabel Oropesa. Diyan po sa Pariyaan National High School. Good morning, tabi sa Indogabos, ha? Mga taga-Pariyaan High School, buda tabi kay Busing Nonito Gaviria. Good morning man kay Manong King Reginaldo. Buda, good morning tabi kay Manong Lods na Grulyo. Buda tabi sa iba pa na mga chatters. Anong chatters? So mga nag-chat. Ngayon na aga. Hindi po sa tuyang programa. Oras natin, 10 minutos bago mag-abot ang alas 6 in morning sa DCGB. Dagdagantan mga bareta, kasabay si Joshua Bino. Joshua, good morning. Come in. Yes, Pipi. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag natong bareta, sa laog nin anom na bulan, milyones pesos kantidad ng illegal na droga ang nakumpiskar kan mga kapulisan sa manlain-lain na parte kan. Sa report kan Police Regional Office 5 sa irarom kan liderato ni Regional Director Brigadier General Andre Perez Tizon, ang Police Regional Office 5 naging masugsog na pagkondukta ng mga operasyon kontra illegal na droga kung saan susog sa record pagpuon Enero 1 sagpod Hunyo 30, 2025 anom na bulan ang mga kapulisan digdi sa Bicol nakapagkondukta ni nasa sobra sa 600 na anti-illegal drug operation na iyo ang nagresulta sa pagkakumpiskar ng illegal na droga na minakantidad eksakto 80,102,175 pesos. Ang mga operasyon ini, iyo ang binibos sa manlain-lain na mga lugar digdi sa Bicol region. Asin pinagkukonsiderar na kumbaga sarong maiwasan ng mga operasyon tangali ng maportar ang presensya kan illegal na droga digdi sa rehiyon. Sa nasabi ng kantidad, dara ini kan nasa 80,461 gramo nin marijuana asin 10,359 gramo nin shabu o nasain sa pagkondukta ng mga anti-illegal drug operation. 644 individual ang naarestar sa bilang na ini, 37 ang pinagkonsiderar na high value target, 142 ang mga street level drug personalities, asin 465 ang mga newly identified drug personalities. Ang mga suspetsado ini, iyo ang nagpakasarangat na o nasa angatana min magkakanigong mga kaso sa manlain man ng mga korte digdi sa Bicol Region. Sa nasabi ng kantidad o kaya sobra 80 milyon na nakumpiskar na illegal na droga, Camarines Norte ang nakarecord min pinakahalangkaw na nakumpiskar na minapakol sa sobra 30 milyon. Sinundan kang Camarines Sur na nakumpiskaran nasa 24 milyon, Albay nasa 12 milyon, Naga City 9 milyon, Masbate nasa sobra 3 milyon, Sorsogon nasa 238,000 at yung Catanduanes na Iguaman ni nakumpiskar na nasa 181,000 pesos sobra. So na kaya sa
mga operasyon ini pinagtaro ining pwersa na PNP as in Philippine Drug Enforcement Agency o kaya PDEA piring man sa tuwang kan mga local government units konti sa pagkikaini na probinsya ni Brigadier General Andre Perez Quizon, ang Regional Director kan PNP Bicol, pagpapadagos sa mga maabot pang bulan na pinagkondisyon nindang mahigot sa mga anti-illegal drug operation tangali ng mapukulan na maglakop ang illegal na droga digdi sa rehiyon Bicol. Yan, bitan dagdag na storya, Dos Pobino, DCCB. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Salamat, Joshua, sa report. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na karaman, mga tugang sa Morning Hirit. Aram daw nindo mga tugang kung sa intabi na record ang pinaka-primero na service gas station sa mundo. Sigun sa pag-aadal, mga tugang, ang ka-December 1895, na-discover asin ipinundar, ibinugtak, binukasan niya mga tugang ang saro-tabi na gas station. Mga tugang, sa France, unahin, ini po ang first o kaya world's first service station, mga tugang sa bilog na mundo, na iyo po ang nagtataonin serbisyo sa paginin pagbabakal nin gasolina asin krudo, kasarabay ang mga parking asin oil kan mga auto. Ang sinabi ng bagay, iyoan nangyari duman sa France, kung saan ginamit ang French word na kaya para sa sinabi ng service station, mga tugang na garage, kaya garage. Ang first American garage was binuksan po sa Boston, Massachusetts, kanuminaging May 24, 1899. Hindi po mga tugang ipinag-advertise sa sarong stable, renting, sale, storage, and repair nin motor vehicles. Yan, diretso man palang talyer. Ano? Ang konsepto naman sa Massachusetts, mga tugang parkilahan tabi nin mga auto, buda mga tugang storage nin mga piyesa, kasarabay ang pag-repair kan mga bikulo. Yan. Duwan palan sa France, mga tugang, ang purpose naman, iyuan, parkingan, buda, bakalan, ki mga oil, tabi, buda, iba pang mga produktong petrolyo. Ang nag-establish kay ni kanuminaging 1895 iyo si Monsieur Barul. Yan. Dumantabi sa France. Yan po ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Hindi kun manggura nung litro kang panahon na ito. Gari baratoon man gayon di ba? Baratoon man gayon 18, di ba? 1889, baratoon man gayon ang kuang kayan. Mga tugang kan mga panahon na ito. Yan po ang mga istorya ngonya na pagkaaga di po sa indong programang Morning Hirit. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jomar Bien, may dagdag na report. Jomar, anong latest dyan? Go ahead. Okay, salamat VP Henry. Padagos una sa pagdibot ngunyan ang National Police Commission sa mga ipaturokan pulisya digdi sa First District tangani na mag-inspeksyon kasod maang sa indang pinasyaran iyon Tabaco City Police Station kung saan mga opisyales kan Napolcom ang nagpartisipar sa inspection digdi. Ang purpose kan inspection sigun digdi kay Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr., Chief of Police kan Tabaco, iyo ang masiguro na ang Tabaco PNP nagko-comply kan national standards kariba
so crime statistics, pati naman sa implementation kan community service orientation policing o CSOP. Sinabi ni Sir ang level kan suportang pinagtatawakan local government kan tabako yung ampig isiman kan Napolcom para mas maging magayon ang operation kan tabako PNP. Ang team kan Napolcom naghali matapos inspection na kumbinsido man kan mga pigpapautob nindang standards para sa Philippine National Police digdi sa Tabaco PNP. Yan ang report. Joe Marbian, DCGB. Salamat, Jomar, sa mga bareta. Hali po dyan sa luwas. Bueno, o sa mga birthday greetings natin, tabi, text na, no? Ay, dakol-dakol na ini. Tabi na babasahon taba, ay, pangyari. Ba't ang lingo-lingawang ko? Pasensya na, tabi. Ito na muna. Good morning, Henry. Pwede magpatabang maghapot kay Mayor kung rin po maabot ang LGU senior pension. Mula pa po Enero, pambili po sana ng maintenance ng tatay ko. Tapos na po ang provincial pension last June pa. Ang LGU, kailan po kaya? Salamat. Sisi pong Mayor ini. Oy, Madam, Sir. So, texter na po. Saan pong Mayor ining hapon ta? Pakikuan mo tabi kung sa'yo na Mayor. Tagabos kaya ng mga LGU. Sa harus igwa tabi kipig-apod na ano yan, ha? Igwa kipig-apod na pension para sa mga senior citizens, ha? Saan po ining munisipyo o syudad, ha? Tama na ko ta so 4 na taon sa college, dahil na pagparagibuhon na tulo. Halion ang senior high school na lang, okay to 12. Tawara man silbi. Salamat. Yan. Sabi ni Kagawad Bon, good morning, dakulon pala nagdangog digdi sa mo sa istansya. Malinaw. Yaw na kung ngunyan digdi. Oy, good morning, tabi. Mga taga Malinaw, istansya. I mean, istansya Malinaw. Good morning, tabi. Nagano ka tabi dyan taga Kuampala, ano? Siguro si Kagawad Bon, taga dyan ano? Dyan pinangaki ni. Kung ini, taga Barangay 18, diyan tabi sa digdi sa Legazpi. Good morning, tabi sa mga taga-istansya Malinaw, Albay. All right. Good morning. Ay, sandali lang, ha. Good morning, tabi Henry M. Oy, 7G da pugi, maray na aga amigo, ha. Maray na aga tabi sa imo. Diyan kay Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capili Asejo, Inofilia Maravilla. Good morning. ALGU Legazpi kay Mayor Isham. O sige, ha. I-forward ko tabi kay Mayor Isham ini. Nagngani na baka dahil pa niya aram, ma-double check niya, ha. Ipa-forward ko tabi, ha. Salamaton tabi. I-follow up ta, ha. Happy birthday kay Ate Marce Almeida ng Padang ngon sa July 4 sa aga pitsa 3 pa sa dangon yan, Ronald, ano? Pitsa 3 ngon yan, di ba? July 3 ngon yan. July 4 tabi, sabi ni Ami, happy birthday. Advance tabi sa imo. Birthday greetings kay Ate Marcy Almeida ng Pawa. Good morning. Siyempre pagdakol ang botante, halangkaw ang boto, paano iyan? Comelec. Ay bako may percentage po yan. Bako lang iyan sa boto. May computation yan eh. Kato nagko-cover ako kan sanggunian. Igo ang key formula, so number of population, so area, tabi. Kaya may time kay ito nga ni nagarihalang kawon subuto kan taga 2nd district kumpara sa 3rd, pero ang naging senior board member sa 3rd. Kaya kanyan may formula po yan, may may formula po yan, tabi, ha, may formula. Good morning. Ang purpose kang ranking para ma-determine, so sarawayon ka na, di ka magparataram ka yan. Actually tama ka man, may punto ka man, ha. Pabati man po kay Ate Ray, birthday ngon yan, hali kay mama niya. Sige. Good morning kay amigong Jonas Rosal. Good evening, sir. Sinsya na baka sa aga po burukas ang Legazpi Hospital. Taiyan, maski pero wara. Aniguan man.
Stock position. Okay. Sige, padumanan ko daw padumanan ko tabi ang Legazpi City Hospital. Midbid ko ang administrator diyan si Dr. Galan. Ida ko iyo pangunyan pagtoko ni Mayor Isham. Sige tabi, verified. Salamat on tabi sa information, ipa-verified ta, ha. All right. Okay na po Sir Henry, pig-refer na po sa ibang ospital para siya ma-CT scan. Okay. Iyo raot kay yun may naghahagad pa lang kitabang tabi kaya ito nga yung pang yan yung deposil pag nagkahilang bagadi nahiling ko mananggad supig apod tabi sa imuduman sa jeep na nagpurondo sa may okay pig okay sige po may solusyon tayo niya may bareta kita dyan ha tungkol tabi sa concert dito ha ang mga bareta masunod na makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, oras alas 6. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta ngunyan pong Hulyo 3, 2025. Mga banwaan sa 3rd District Canalbay, may extension office ni Congressman Adrian Salceda. Sports facility ibubugtak sa Legazpi City sigon kay Mayor Isham Ismail. Mayor Vic Perete Candaraga, prioridad na tutukan ang problema sa tubig asin basura. Problema sa nagkaperang porsyon kan Legazpi na nagpipiot ang tinampo dahilan sa traffic asin mga paratyenda. Ipinagsuwestyon kan tagapagtaram kan PNP na ini i-review ang nagkaperang existing ordinance kan syudad. Sa lado nasyonal, 3 taon na kolehiyo ipinagbubusol sa Senado. Kamara, mas magiging agresibo ang pagbusol kan mga leyes may kinaraman sa sweldo asin presyo kan petrolyo sa 20th Congress.
sa ibang nasyon, Israel, nagtugot na sa 60 aldaw na ceasefire sa Gaza. Business News, makusog na kamugtakan kan bangko sa Pilipinas, pigmidbid kan S&P Global Ratings. Health News, maraot na epekto kan permi haloy ang pagtukaw, aramon. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Katawanon po nin prioridad ni Mayor Vic Perete Candaraga ang pagsolusyon sa tubig. Dahilan tayo ng panginot na reklamo ngunyan kan mga Daragenyo. Sa entrevista kang DCGB News, sinabi ni Perete na sa pagi kan siring na bagay sa iyang matututukan na nin Marhay pagkatapos na siya mailihir bilang alkalde asin partiman kan sa iyang nakalap na mga reaksyon hali mismo sa mga residentes kan panahon in kampanya asin maging an ngunyan na nakatukaw na siya sa iyang sinabi na inapudan niya na ang manehambyanto kang prime water. Kunain sinabi kay ini na nangako maninin mga pagbabago asin kasarabay daw anon going na programa para sa pagbubugtak nin mga darakulang linya nin tubo. Kasarabay ang pag-check kay ini sa palibot kan munisipyo. Sayang tinawanin doon na ang problema ngunyan dahilan tapadagos pa o kaya ipinagsuestyon niya sa manihamiento na dapat padago sa maghanap nin panibagong source nin tubig. Mantang mismong ang alkalde Candaraga naka-eksperyensya kung paano magkulang ang supply nin tubig. Kasi indang residensya asin ang nareparo niya mismo ang pag-supply nin tubig sa mismong munisipyo Candaraga. Uya po sa iyang pahayag, may kinaraman digdi. Kung initial na meeting sa Prime Water, asin igwa na sindang panuga, ito ang karam ko, panuga. Kaya lang talaga may mga proyekto sindang niya na ongoing. Apo. Kaya lang daing konkretong kasimbagan para sa mga daragin niya. Mientras tanto, kasabay man kan reklamo kan publiko, sinabi man ni Mayor Vic Perete na ang sa iya pangririparohon asin bibisitahon personal iyang problema kan basura sa nagkapirang porsyon kan Legazpi. Sa iyang sinabi na nakakalingaw ang ibang mga residentes na magsigrigar nin basura kun kaya oras na inihihakot biryo manggiraray sa sendang mga material recovery facility. Sinabi niya na sa pagi kay ni ihigpitan kan lokal na gobyerno ang mga residente sa Sinibaba may kinaraman sa pagsisigrigar nin basura. Mantang daimang plano na magbakalin panibagong truck ang lokal na gobyerno. Dahilan taday naman in pundong available para digdi asin siring man o kaya bilang kasimbagan sa kahaputan kung planong magbakal dahilan ta sa ngunyan raot ang ibang mga dump truck sa munisipyo. Tama yung ngunyan magiging sarang problema sa medyo sa mga barangay may problema dahil na nagsegregar kada harong ang mga segregar man pagabot sa barangay nagiging mix na medyo higpitan ta tutukan sa ini sige dakol kang basura isipahit mga truck ta medyo luma na bali nagdadalagan kaya mga arin babisitahan ko po ini ayo yung problema yan kaya lang ngunyan sabi ko kung mapakal kitang equipment kable na kita pang bakal. Mayor Vic Perete sa entrevista kan DCGB News. Mientras tanto, kada banwaan asin syudad may extension office ni 3rd District Congressman Adrian Salceda. Detalye kan bareta kay Jimmy Nasalita. Iba man ang diskarte ni 3rd District Congressman Adrian Salceda sa sistema niya sa panggugobernar digdi sa distrito kung saan base sa informasyon na kaabot sa DCGB News bako sa nasarong district office sa nibubugtak digdi sa 3rd District ang sistema ang kada banwa sarong syudad digdi sa 3rd Distrito may extension office apuera kan central office na pigpipilian ligaw o kaya sa banwa ni Nuwas ibugtak. Dahil pa man na personal nakakaulay kan DCGB nyo saan kongresista tungkol sa bagay nini, alaga diyo ang nagalataw digdi kung sainan katoyhan sa kunata, araw kay ni ang sistema, anuman ang mga concern sa kada banwa, kan mga tao,
igwang opisina sindang dudumanan kung saan may kanya-kanyang staff na maestimar sa inda mantang natural makakaabot sa sayaan mga concern na kaipuan maaksyonan o mahanapan na solusyon bilang representante kan 3rd District. Sa usog digdi, magayon ang siring na pasistema sa pagsabing maski nagtatrabaho siya duman sa Kongreso, gariyaon man sana siya digdi sa pagsabing igwa ni establisadong mga opisina ang congressman digdi sa 3rd Distrito kan Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mabugtak ni sports facilities ang lokal na gobyerno kang Legazpi para masustiniran ang pag-training kan mga atleta na may potensyal sa iba-ibang klaseng events. Inan sinabi ni Mayor Isham Ismail sa DCGB News pagkatapos na kumpirmaron kay ni na panago sinang pinag-aadalan kung saan pwedeng maibugtak ini. Tanganing ang mga atleta iyo ang makapag-training. Dayang sinabi na dapat sa luwas din mga eskwelahan ang sinabi ng training facilities o sa luwas kang compound din mga eskwelahan ang mga training facilities para day makaistorbo sa pagklase kan ibang estudyante. Siring man, mas buwelo man kung inibubugtak sa medyo ibang lugar na nasa luwas kang compound sa pagkasabi na pwedeng magamit kahit maski Sabado o Domingo kan mga atleta na pwedeng mag-training digdi. Sa tinawanin doon na harani sa iyang sports program dahil ang tasasaro man atleta na nagkawat sa panahon in high school. Asin magin sa panahon kan sa iyang pagkukulehiyo kung kaya aram niya ang pangangaipo kan mga atleta sa syudad nin Legazpi. Pagbalik giraray kan dating session hall o sa dating session hall kan sangguni ang panlalawigan kan Albay nakadepende kay Vice Gobernador. Detalye kan bareta kay Karen Ala. Na kay Vice Governor Diday po ang final na desisyon kung mabaralik man giraray sa dating session hall kan Kapitolyo ang sanggunian panlalawigan ng Albay panganing i-improve pa ang bagong session hall sa Capitol Annex. Dahil sa inisyal na impormasyon hali sa mga personalis kan sanggunian panlalawigan, sinabing posibleng pumaralik giraray duman sa dating session hall ang Junta Provincial kan Albay sa pagsabing may mga board member kan supag last session kan mga ini na medyo tayo nauyunan ang naging dalagan duman sa bagong session hall sa Capitol Annex dahil iyan sa takul pang dapat riparohon kung kaya nagalat sa formal na direktiba ang mga tao kan sanggunian kay Vice Governor ko bilang namamayo kan Junta Provincial kung talagang ibabaran giraray ang mga gamit sa lumang session hall nganing tawandalan ang mga parhangarin sa ginibong session hall kan sanggunian panlalawig at matatandaan din mismo second district board member si Melissa Abadesa ang tuminaram live city sa DCCP News nakaipuan pang i-improve ang bagong session hall ng Dangunyan, partikularmente ang ilaw digdi na mismong obserbado kan DCCP News na madiplom at pwera pa kaiyan, diit sa nang irestoryahan na susapawan na maray iboses ang sanctity kan digdi deliveral sa session, medyo pa po pamagayon ang sound system, asin medyo magulo ang sitwasyon sa likod sa may area kan mga audience. Karen Ala, DCGB News. Ipinagsuhestyon kan tagapagtaram kang Legazpi City PNP sa pagi ni Police Executive Master Sergeant Carlo Panya na dapat ma-review ang mga ordinansa kan syudad kasarabay man ang pagreparo kan ibang mga sitwasyon sa palibot may kinaraman sa bulos kan trapiko. Sa entrevista kan DCGB News, sinabi ni Panya na isusuhestyon niya sa mga bagong nagturukaw na mga ilidong opisyal sanggunang panlunsod na ma-review ang ordinansa may kinaraman sa traffic ordinance kan ligas o kaya may kinaraman sa pagkapagarahay kan bulos kan trapiko base sa nakapalaman sa ordinansa kan syudad. Sa iyang sinabi na ang ipinagreklamo na lugar na pirming masamok asin pirming piot iyo ang halipot na tinampo hali sa may kanto kan Rizal Street na minabalda pasiring sa Imperial Street asin Circumferential Road. Sa iyang sinabi na dakol na mga paratsinda digdi ang mapagal pakihurunan siring man dakol ang nagpa-park sa iba sa tagsaibong na parte kan tinampo kung kaya napipiot ini. Mantang sa iyang sinabi na sindamahagad nin tabang kay Andy Marbella kan Task Force Kaayusan at Kalinisan
para makatabang sa solusyon sa problema. Ikaw pa pong mga madidulong po itang mga parasinda, hindi ko pa po yan na area pa po yan. So, talaga pong dahil talaga maiwasan na mag-igaw po kita traffic dyan. So, number one po siguro, basta ma-revisa po yan kan, magiging committee chairman kan na, transport. So, yun po sa nota. And, Police Executive Master Sergeant Carlo Panya sa entrevista kan DCGB News. Mientras tanto, provincial o kaya Philippine Drug Enforcement Agency, Albay, nakatutok sa demand reduction kan illegal na droga. Sitwasyon kan droga sa probinsya, manageable paman. Angel Mustasa sa report. Nakatutok mo niyan ang Philippine Drug Enforcement Agency Albay sa demand reduction at pagrumpag sa mga drug den sa probinsya kan Albay. Iniyan pahayag sa DCGB News ni PDEA Albay Provincial Officer Intelligence Agent 3 Noe Brigel sa pagsasabing kung mapupugulan na makalaog ang illegal na droga sa probinsya, asin kung marurumpag ang mga drug den na pigagamit ng mga drug users para mapagamit ng illegal na droga, dakulan posibilidad na mapugulan man ang pagdakol kan mga naggagamit asin magbabakal magin ang may impluwensyahan kini. Dahilan kay ini hinagad ni Brigel sa mga lambang Drug Abuse Council kan mga lokal na gobyerno, partikular na ang mga barangay na maigot na bantayan ang mga boundaries kan sa indang lugar, lalo na kung sindaan deklarado ng drug cleared. Sa presente, manageable pa ang sitwasyon kan droga sa Albay, alagad ay sindarigi nagiging kampante kung kaya padagos sa indang kampanya, operasyon at sinrehabilitasyon para sa naiimpluwensyahan min illegal na droga. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Barangay Dinurunan sa Daraga Albay, may bago ng matukaw na kapitan. Joshua Bino sa report. May bago ng kapitan ang Barangay Dinurunan sa munisipyo kan Daraga Albay. Ini matapos formal nang makasumpa sa atubangan ni Mayor Victor Perete ang top toucher kagawad na si Honorable Gary L. Mayor. Gary Mayor, tayo na magiging kapitan ka na sabing barangay. Ini nangyari sa paagi nin rule of succession. Matapos na ang kapitan ka na sabi ng barangay na si Kapitan si Warren Sorsogon, iyo ang nanggana bilang konsyal sa Sangguniang Bayan kan Daraga Albay. Kung kaya sa absence kan kapitan na ini, sa paagi ni rule of succession ang top-toucher na kagawad, iyo na matukaw asin magkapot ka na posisyon bilang kapitan ka na barangay. Kano minaging aldaw, formal na ining nagbisita sa opisina kan alkalde asin nanumpa sa iyang kakaputan na bagong posisyon kung kaya ang barangay Dinurunan ay bagong kapitan sa pangaran ni Kapitan Gary Mayor. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Mientras tanto, iba pa niya itong bareta sa lado lokal, kasabay ang report ni Al Armario. Ngunya na dapat maghiro ang mga barangay council kung ano ang darakulang project sa barangay na sa indang pwedeng hagadon sa gobyerno nasyonal sa paagi kan mga congressmen. Dahil paglaog kan third quarter ngunya na taon, budget for 2026 na, pag-urunan sa kongreso. Ngunya na taon, pag-implementar na ang mga proyekto na inalukaran kan sarong taon pa for this year 2025. Kaya dahil na pwede ang mga request kan barangay ngunya na taon. For 2026 na ini, mababadgetan. Kaya ini ngunya ang panahon na mag-isip-isip na ang mga barangay council kana mga project sa saindang barangay na pwedeng hagadon sa gobyerno nasyonal sa paagi kan mga congressmen. Alarmario, DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:21 ni pagkaaga. Padagos kita ngunyan sa mga bareta o kaya binakanteng opisina kan Sangguniang Panlunsod kan Tabako. Pinagpaplanuhan na kung ano ang isasalidang opisina.
Report kay Jomar Bien. Big inspection na kasudma ni Mayor Ray Bragais ang third floor kan City Hall kung saan duman na namumugtak ang binakanting opisina kan Sanggunian Panglungsod kan Tabako maging ang Session Hall. Initangani na mapagadalan kung ano ang mga dapat na gibuhon sa nasabing binakanting mga opisina na pwedeng mapakinabangan kan lokal na gobyerno o kan publiko. Ang mga bakanting opisina ngunyan sa third floor kan City Hall kan Tabako iyuan mahiwas na Session Hall. Ang opisina kan Vice Mayor, duwang dakulang kwarto na opisina kan 10 na mga miyembro kan Sanggunian Panglungsod kan Tabako. Ang opisina kan Sanggunian Panglungsod Secretariat maging ang conference hall. Mahiwas na lugar ini na pwedeng mapagkagamitan kiba pang mga opisina. Enot nang naiplano digdi kan uminaging administrasyon ni dating Mayor Crisel Agman na ibalyo digdi ang mga opisyadong nangangaipon ng dakul na tao, partikularmente itong sa mga nasa ground floor. Tangani na ang ground floor, iyon magamit kan mga opisina na pigdadayo kan dakul na mga kliyente o mga tao, arog na kan mga maedad na o senior citizen asin iba pa. Para ang mga ini dahil na magkadirispi silang pang magsarkat-sakat sa itaas para sana makabail kan serbisyo kan lokal na gobyerno. Kung ano ang plano ngunyan digdi ni Mayor Ray Bragais, dahil pa man dahilan ta pinag-aadalang paninda kung anong mga opisina ang dapat na ibugtak sa nabakanteng mga opisina kan Sanggunian Panglungsod kan Tabako. Yan ang report. Jomar Bien, DCG. Oras Pilipinas, alas 6:25 na nin pag-aaga. Abagan po sa moyang pagbabalik, 3 taon sa kolehiyo ipinagbubusol ngunyan sa Senado. Detalles, makalipas lang po kay ni. GB News Express. GB News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. Events like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the 2nd floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us. Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov. Pirming yaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamta ng pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hulyo 18, 2025. Ninhulit na sa BDO, we find ways. July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo.
Magiribahan kita. Alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang control Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta, ipinagbubusol po ni Senador Sherwin Gatchalian ang propwestong gibuhon na tulong taon na sana ang pag-aadal sa kolehiyo. Nakapalaman sa ipiglatang niyang 3-year college education o 3CE Act, nagibuo na sanang tulong taon ang kurso sa kolehiyo imbes na 4 na taon kung saan paglaog pa sana kan mga estudyante sa kolehiyo diretso na sindang mga major subjects kan pigkuan na kurso. Ang mga general education o GE course naman pwede man isabay sa senior high school. Paliwanag ni Gatchalian na kung magkaigwa din dagdag na 2 taon sa high school, ipigpromisa kan gobyerno na papahaliputon ang panahon na kaipuhan sa kolehiyo kung kaya panahon na para utubon ang promisa. Sinabi kan opisyal na katuyuhan kan pupwesto na siguruhon ang kahandaan kan mga estudyante sa kolehiyo asin matawan ng dakol na panahon ang internship advanced specialization. Mas magiging agresibo daw ang Kamara ngunya na 20th Congress sa pagbusol kan leyes may kinaraman sa sweldo asin presyo kan petrolyo, mantang sisiguruhon ang koordinasyon asin makaskas na aksyon para sa mga importanteng leyes. Sigon sa Tingog Party List Representative sa pagi ni Jude Asidre, dai pigihidali ang mga propestong ley dahil may ibang sektor na dapat makonsulta. Reaksyon ni Asidre sa pangapudan na dapat tawanin prioridad na mapagtibay ang mga propwesto na kaipuhan sa tulak. Ipigpangapudan man na ibusol ang pag-amyenda sa Oil Deregulation Law dahil sa padago sa paglangkaw kan presyo kan mga produktong petrolyo. Sa isyu man kan aumento sa sweldo, natino ang bagulbol na aksyon kan Kamara sa isyu kang legislated wage hike kung kaya dain na ipasar bago ang adjournment kang 19th Congress. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal. Ipinagmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga autoridad na mas hararom na investigasyon may kinaraman sa pigasabing pagkagadan kan mga parabulang na sagkon ngunyan dai pa nahahanap. Sigon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, gusto maaraman kan Presidente konsisay ang mga embelto asin matawanan hustisya ang mga biktima asin ang sendang pamilya. Sangon niya nagpapadagos ang investigasyon sa nasabing kaso kung kaya mas marahay kung halato na sana ang resulta kan investigasyon na pigpapanginutan kan Department of Justice. Nanindogan si Castro na nagtutubudan Malacanang sa integridad kan korte asin kasong ini pwedeng maresolberan susog sa ley o rule of law. Bareta sa Luwaskan, Pilipinas. Makalipas lang po kan mga patalastan. Alas 6:29 nin pagkaaga. GB News Express. News Express. GB News Express. Ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment going shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life.
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Experience Alagang UNC from enrollment to employment. Ang University of Nueva Cáceres ay muling kinilalang may pinakamaraming certified programs sa buong Bicol dahil sa quality education na aprobado internationally. Ang UNC ay kasali sa University Network. Ang UNC ay sister school ng Mapua University na kabilang sa top university sa buong mundo. Handog ng UNC ang matatag na employment partnerships at alumni network, garantisadong success coaching at nurturing environment para makapagtapos, magkatrabaho at magtagumpay ka. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. GB News Express. GB News Express. GB News Express. GB News Express. Paretangon yan mga tugang sa ibang nasyon. Kinumpirmar po ni US President Donald Trump na uminuyon ang Israel sa kondisyon para sa 60 aldaw na ceasefire sa Gaza. Mantang tinawanin doon sa Hamas na akuon ang kasunduan bago maglala ang sitwasyon. Nagpapadagos naman ang preparasyon ni Trump para makipaghuron kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa White House sa Lunes, Hulyo 7, kung saan katuyuhan kainin na matabangan ang duwang lado na magkasundo para sa pagpapalibre kan mga hostages. Sinabi ni Trump na ang Qatar as in Egypt malatag manin pinal na proposal na dapat akuon kan Hamas dahil kung dai ini akuon, pwede pang maglala ang tensyon sa rehiyon.
Mientras tanto, nakipaghuro naman si Israeli Minister for Strategic Affairs Ron Dermer sa Washington may kinaaraman sa posibleng ceasefire sa Iran asin iba pa. Business News. Business News. Mga tugang mantinido po na makusog daw ang mga bangko sa nasyon sa tahaw kan tensyon sa taripa asin mga geopolitical na peligro sa kinaban. Sa pag-aadal kan S&P Global Ratings, 10 sa pinakadakulang bangko sa Pilipinas ang may magkakanigo na kapital. Makusog ang fundo asin handang hampangon ang mga problema may kinaaraman sa domestic economy. Ang mga bangkong ini may kapot din 85% kan kabilugan na assets kang nasyon. Tinawanin doon kan S&P ang sa indang matibay na capitalization asin liquidity. Iyon nagdeserving depensa laban sa mga daipiglaoman na peligro. Mientras tanto, piglaoman man kan S&P na may makaskas na pagtalubo kan ekonomiya kang nasyon kumpara sa ibang nasyon sa riyon dahil sa makaskas na konsumo asin kontroladong inflation. Aramon ta daw mga tugang na epekto kan maraot na epekto kan haloy na pagtukaw o perming nakatukaw ang sarong persona. Jenny Balyaran sa istorya. Good morning, Jen. Good morning, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Ang pagtukaw ning haloy asin kakulangan sa physical activity may mga independent physiological effects asin biological consequences. Sigun kay Dr. Mark Hamilton kang Dalton Cardiovascular Research Center kang USA, nagbutwa sa mga makabagong pag-aadal na ang halawig na oras kang pagtukaw pwedeng magkausa ning halangkaw na total cholesterol, blood sugar level, helang sa puso asin iba pa na nagiging kausa o nagiging dahilan man ini kang pagdakula akang tulak o waist circumference. Mentra sinabi ni Dr. Saurabh Tushar asin iba pang eksperto hali sa Indiana University School of Public Health, malilikayan ang maraot na epekto kang haloy na pagtukaw sa paagi kang pagtindog asin paglakaw asin iba pang light exercise kada sarong oras. Yan ang bareta sa lado kang salud. Ako po si Jenny Balyaran, amari na aga. Mientras tanto, mga tugang, aramon tadaw ang kabugtakan kang panahon hali dyan sa DOST Pag-asa. Kasabay si Melvin Almoela. Diyos marahay na pagkaagap sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na nagdadangog kasi nagsusubaybay ka ang DCGB. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. So bagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area at gakarkulong nas distansyang 125 km, sirangan norte sirangan kang Apari, Cagayan, o nasa distansyang 635 km, norte kang Legazpi City, Albay, sa coordinates na 18.8 degrees north, 122.7 degrees east. Ang naturang low pressure area man ay may posibilidad na mabilog na bilang isang bagyo sa masunod na 24 hanggang sa 48 oras at posibleng apo doon na bagyong bisin. Mantang southwest monsoon o habagat naman ang nagka-apekto sa central asin sa southern Luzon, sa interong Kabisayan asin sa Mindanao. Dahil ang kayan digdis sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-uran asin pagkikilat pagdaguldol dulot kang southwest monsoon o habagat. Ang paros ay maluya sagkod moderato na hali sa sursulnupan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang agwat ning temperatura tigalaumang poon 26 sagkod 32 grados sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:14 ning pagkaaga asin masulnop at yan na alas 6 ning pagkahapon. Ni si Melvin Almoela reporting live halidigdis sa DOST Pag-asa, Legazpi. Yan mga tugang ang detalyes kan mga darakulang bareta kanal daw.
Sinurat po sa DCGB News Base in the Jenny Balyaran as in Angel Mostasa, siring man ang report kan Megaforce Patrol hali po dyan sa luwa. Sendong na dangogan, GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, events management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita sa programa. Basta Morning, Henry M. Mga tugang ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung dahil magbabago, tanganing magmangatay, kahit pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyong kangatay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro po yan na antioxidant na probadong epektibo sa pagtaonin proteksyon. Sarado na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwede mga tugang na babawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag gaya. May bisyo man wala. Mahilig man uminom o dae, mas maray po na isabay mga tugang ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide.
Sige. Para po duman mga tugang sa mga gusto tabi na magbakal kiliberate, aprobado yan kan Food and Drug Administration. Kaya nasa market po yan. Mga tugang, madali po nindo yan na mabakal sa mga tsindahan sa tuya tabi na kapalibutan. Yan. Alright. Ang mga butika, sa tuya tabi na kapalibutan. Alright. Sige. Bato-bato sa langit, ang tamaan, wag magagalit. Konsuelo lang ini sa morning hearing. Kumusta po may mga birthday ngunyan? Haberday. Mga tugang, aramon ta daw, si Isay daw ini. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Aramon ta daw, mga tugang kong si Isay ini. Saro da tabi na sarong ano nga ito? Saro da tabing official kan barangay. Ano ba yan? Ay nako, permida ang kaiba. Ang sa iyang, ay wow, si Isay daw ini, adi, appointed niyang barangay official. Namamalisyahan daan ang pagiging sweet kan lambang saro. Kung ano-ano man na chismis na naman sa barangay nagkariban. Kung ano naman na chismis na naman. Naririparo da tabi ang pagiging sweet nindang dua. Malada, naririparo yan kun ang dua yaon na mga tugang sa barangay hall. Ang barangay hall da, gari gusto na nindang gibuh na harong. Sige da ang talpian kan dua. Ay wow. Tapos na da ang sesyon niya, pasinda sa barangay hall. Baka may other matters. Diba? Joshua, ano nangyari? Oha. Joshua. Oha. Tapos, Joshua, good morning kay Pading Benny Garlan. Pading Benny, good morning sa kuyang ihado, kay Benj Armenta Garlan. Igapalad niyang kibagong barbershop sa Kwan, sa Kabugaw. Ang ngaran, Uncle Benj Barbershop. Yan, duwiyang kamo, Joshua. Gusto magpagunting? Duwiyang ka sa Uncle Benj Barbershop sa Barangay Kabugaw. Pwede. Oo. Kay Pading Benny, Nagarlan. Buda sa ihado ko sa kasal. Kay Benj. Saro sa mga gwapo kong ihado. Buda maanagom niya. Saro man sa pinakamagayon kong ihada. Sabagay, girode ka naman ki tsansa pa na magparapagunting ano? Beat na lang. Beat na lang ano. Yung man ang burubintahay pag ano yan, pag ganinong mo ang announcer. Bata. Nakakalibreng plugging kang negosyo. Yung ang burubintahay pag ang on board ninong mo nakasal. Diba? Dumuyang ka mo sa Uncle Benj Barbershop. Yan. Kabugaw yan, magayon ng pating lugar. Igwa nga na kung ihado pa dyan sa Kumadkad, si Elaine. Ihado ko man sa Kwan, may mga tindaman siya na mga, mga food supplement. Sarong butika dyan sa Kumadkad kasi sa Sorsogon. Di ba? Buda, yung burong bintay kun Pading Benny? Ano Pading? Bukas na ito Pading Barbershop? Adyan pa ka blessing. Blessing. Tad pa sa nagbubukasan. Ang aram ko kaya pa pag mapagunting yan, gari may libreng isnakan.
Tigbo tabi. Hali sa kaunan sa kaunahan mo. Iyo, atyan na lang stress na lang. Kasabay ang plato. Okay. Congrats pa niya. Congratulations. Congratulations. All right. Thank you. Thank you. Yeah, no. Dali mo na ito, Joshua. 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 Puro bintay baga pagpadiyon mo. Mga rugkan, di ba? Bintay. Oh, pigatawan ta ka na kikuan kilid. Ade. Gusto man ako. Gusto man ako. Mag-isip ka na, mag-desisyon ka na. Sabi ni Mading Angelic, kung kumpadre libre, kung balo na kumadihon. Ano ba gang Angelis Pilinat? Oo, dalaw na pag madihon. Buda madihon mo na sige pa ang padara sa imo. Mads, maray na agad tabi. Ako doon kung pwedeng libre ang gunting takay ni naman sa Ben's Barbershop. Pwedeng yun. Diba? Kung ato, dapat may bawas. Ika gayo, kung halimbawa nga 100 ang single sa mo, siguro mga kwan lang sa mo, mga 40 pesos. Sa dito. Hilig naman sa na. Ano? Hilig naman sa na. Hindi man ang kipang kang kigunting. Sabi nga kan mga amigo ko, giljit niyan kay puan ka. Oy, maray naman na practice yan. Baka nga pig-apply ni Kap Buda appointee so reflective thinking after kang session. Buda so collaborative expertise kan mga next sessions. Solvent yan, di ba? May mga piga-apod baga na reflective. Sa klase baga, Dr. Raul, di ba? After the class, mga students are encouraged to to conduct a reflective thinking base sa lecture, di ba? Correct. Giri ano gud ka nangyari? Yo. Expect nga ko na ninong. Gari. Sorry po din ako nga nag-aako tabi kinininungan. Din ako nag-aako ngunyan. Ang pig-ako ko na sana magiging ibang pig-ako ko ngunyan. Ano na? So, kung makaoron-oron mo lamang oral daw. Ipamit-bit ka ngayon sa ama kan akin. Ipamit-bit ka ngayon sa... So, nag-interview sa Kuya Kanso sa Kadoroy baga. So event ninda, event ninda coordinate. Magayon nun sa babae. Aday, connect pa lang pinamidbid sa tinig na baga ko sabi niya, good evening sir. Uingan niya ako, ara mo. Ipakilala kita sa anak ko. Ay ako sir, mukhang may girlfriend ng anak mo. Sabi ko, kung gusto mang option natin, ipakilala kita sa tatay ng anak ko. Sabi niya, palabiro ka po, palan talaga. Napapanood kita sa Facebook mo eh. Palabiro ka po, pala talaga. Siguro sir, diyan ka nanalo sa kapilyuhan mo sa buhay. Awin na. Nagchismis na kitang duwa. Ano nangyari? Sisay daw ini. Oo. Nasarang opisyal sa barangay. Na? Kaibaan sa iyang appointed secretary. Oo. Diit na sa nangaya. Oo. Muya ng gibuhon na motel. Ay ang pangyari barangay. sa maaba ka. Masyadong sweet. Masyadong sweet tadi. Ang duwa kayang inidipe. Oo. Dahil naman si Gibo. Tapos na ang sesyon. Oo. Nagturulian na sa mga pag-iriba. Oo. Pero ang duwa, nawawalat pa hanggang sa mamatangaan sa laog ng barangay. Naluma ako diyan sa kantang ay. Sweet Caroline. La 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 la. Sweet Caroline. Sweet Caroline. Ako nakatapos na. O, ngunyan. Ang istorya. At
Tama man sa sabi ni Dr. Raul, garo reflective thinking. Di ba? Ang mga estudyante ugaring, pag pag-ibo mo ka, hurog ka na. Napakala na nga siya mag-isip. Patang ialabaon sa lecture mo. Awinda. Sining si official. Ano ba si Rondo nag-text, oh? Pwede ka man niya kuha na ninong. Sisay daw Sisay daw ang namuya magpag na naging kapartner niya. Kadakol. Abagay. Ano mo niyan? Ining si official. Oo. Iniwal-iwal na palang ni-message niya. Nagaro nga yan na mamalisyahan. Na may something mula sa sekretarya. Masyado man sinang mga makaduda. Pagparachiris mi sa barangay. Sa imo. Namumutan takik sagkod ngon yan neneng marasa pa binayaan mas maray na mag-ugma sa kinaban. Ola sising berde nagtugdon sa pili. Makawili-wili. Ano nangyari? Ang problema pa, may nakakahiling. Kasi opisyal atin sa sekretarya, magkaangkas minsan sa motorsiklo. Yan, dito sila magpara i-receive kimaraot. Ang kwang kayaan karaotanin pag-iisip na sa pagiling eh. Oo, dito sila magpara Malaysia. Usungon yan. Ang mga pag-iribahan na gari nagiging sweet baga ka mo. Nagmang lumam. Okay. Tek mataram. para chirismis na naman na. Sarumal daw. Oo. Sinampulama. Ha? Kan karma, sinampulan. Okay. Na-disquido. Si opisyal sa motor. Saang sabi, nakiparte sa tarong barangay sa sentro. Puro gas-gas, rungas, ang sinapar de opisyal. Problema, sa kaparihong aldaw, si sekretarya, nagdipisilan man nakalakaw, sa intero man lugat asin rungas ang lawas. Digdi na mas nagtindi ang pagdududa kan madlang people sa barangay. Mga chismosa na, di daw sinakayan. Na si opisyal asin si sekretarya, magkaibahan palaan, sabay narungasan. Difficile talaga ngayon. Pag ang karma ang karma na ang nagdulawas, katotoong istorya sa nangyayari ini. Sa mga daytigilao man ang pangyayari, malawas niya at malawas ang mga sinyalis kan katak sila. Yan. Alas 7 na garing? Alas 7 na? Alam kong may promosyon ka. Saan ba ang abroad nila? Okay. Di ba akong sumama? Mangki-business? Nagre-recruit? Joshua! Tinitraining sa Angeles? Goodbye! Dinadala sa Middle East? Arayon man. Iba man ang analysis ni Dr. Olvin niya. Pang-academic man ang fight mo, tabi amigo. Relational leadership style for 21st century leadership management. Uyog-uyogon mo yan. Diba nini sa Doctor of Educational Management. Uyog-uyogon mo na amigo na mga analysis mo nga. Matindi ka na talaga. Matindi ka na bubusing.
Alas 7 na. Ay, tapos na ako na alkansokwan ko na. So, Liver Aid. Okay na ako, ano? Masunod na tabi, mga tugang, ang DCGB, Bareta alas 7. Ang sa kuyang partner tabi, yaw na. Kailangan mo nagpailing ka sa wapo na po. Lagi kita nagkamerinda. Birthday ka sa wapo. Wala, sana. Naminabakal ko takong merindalan. Ganyan ko, di, kamabakal ta. Wala, mambalan dyan. Wala. Ulok-ulokan sana kita. Gari. Minako.